Manicamagushe bantwana bomgquba, manicamagushe bantwana bendlu entsundu, kugaba lo itola. Ndiza nokuphendula imibuzo yabantu. Kunabantu ababuzayo bawugaba ingaba igqirha liyazila na? Bawugaba ingaba igqirha xa lithe lashiywa ngumlingani walo liyazila na? Ithi ke impendulo yam ndingumNgqosini, ngokokwazi kwam igqirha alizili. Ngokokwazi kwam, ndiyaphinda, igqirha alizili. Into ethi yenzeke okanye eye yenzeke, igqirha liyahamba xa lingumntu ongumama owendileyo liye kowalo liyohlanjwa ngesilawu sakowalo. Xa sithetha ngegqirha sithetha ngomntu ke osephilile, sithetha ngomntu osebekwe enkundleni waligqirha wanyanga abantu. Elo gqirha ke liye lihambe liye kowalo liyoxhelelwa ibhokhwe emhlophe, lihlanjwe ngesilawu sakowalo, lishwame ke ngomkhono walo bhokhwe. Andizungena nzulu uba zintoni ke ezinye eziye zenziwe kuba kaloku ndingulo mntu ozihloniphayo iimfihlo zamagqirha, ndingulo mntu ozihloniphayo iimfihlo zomoya okanye zikamoya. Andithethi nje, noko ndiqeqeshekile emoyeni. Bawugaba kuye kwenziwe njani xa ngabe ingumntu osandongena ebugqirheni ingunontathabhekile? Xa ngabe ingumntu osandongena ebugqirheni ingunontathabhekile, noko akuxhelwa bhokhwe, kuye kuxhelwe inkukhu, ashwame ngalaa milenze yenkukhu. Naye ke ubethelwa ibhekile yesilawu sakowabo, abe seyahlanjwa ngexesha elithile, okanye mandiphinde, abe seyahlanjwa ngexesha elithile. Camagu, bantakwethu, kaloku izinto silolutsha langoku sizazi nganye nganye, izinto sizazi one by one. Ibalulekile uba ke loo nto thina bantu esebekhulile okanye abamatured emoyeni size sizofundisa okanye sizobonisana ngezo nto thina esiye sazazi sibancinci sinje. Bantakwethu, bendithi nje mandizonixelela okanye ndizonazisa ukuba igqirha alizili, bantakwethu. Uhlanjwa ngesilawu sakwenu. Noba uligqirha eliyindoda, mele uhlanjwe ngesilawu sakwenu. Umsebenzi wabantu abadala uqhubeke, ungemi, ube sowubuyiselwa iintsimbi zakho ke emva kokuba sowuhlanjiwe. Ukhumbule uba umntu oligqirha xa ethe waswelekelwa, iintsimbi uyazikhulula, azibeke phantsi, ziphinde ke zibuyiselwe, zisikozelwe ngendlela yokuhlanjwa ngesilawu, abe seyazibuyisela. Nditshilo ndathi andizungena kwiinkcukacha ezithe vetshe ngokuba kuye kwenziwe ntoni na, kodwa ndithi mandiyiveze into yokuba igqirha alizili, bantakwethu. Igqirha alizili. Ndiyacamagusha bantwana bomgquba. Nibe nosuku oluhle. Camagu.